Ngorwa siporo nasombera abantu amanje n'abasibiricyanga nagore ndagera Tato mtachete kale sana. Nonya tinko nyara kuinyo. Mama minto nara kende karana linge grade 6 naro te school tu atu after. Kachanga nyora tahiya tu tiete intu tu. Agantiro mano masini ni sana. Samare tanguru kurendo bay. Ngosome school marani grade 9. Tutora bana 6. Abaiske batata bamura batatu. Tato mtachete kale sana. Nonya tinko nyara kuinyo. Mama minto nara kende karana linge grade 6 naro te school tu atu after. Kachanga nyora tahiya tu tiete intu tu. Agantiro mano masini ni sana. Ngorwa siporo nasombera abantu amanje n'abasibiricyanga nagore ndagera. Anyene skuru ngwenda na seru onde tayonka ga igora ga konye noruaro tetai tetiko kungoyo gweka nero ogo chonko kusaba limtinde ba kole kero nguberes Nonya kera twasera tiwe skuru chama temto fi na vera tisko ga weekend kiagere class teacher ke tumu man la misi chuma nga genanga kora matemo atotoka onde tayo kole tamatemo no minto Pole. Tutakusaidia baba. Tutakusaidia. Tutakujengea. Pa koli la deba bono sisi kafanya. Nonya mbono kera tuta bata nona stokora. Chango chite chasite chikaligere. Bagatoira kuchuro sana mati gali birombe te bichuro ndeta yo menya tororo. Bagatoita itonde to menya tororo. Ngake sabu bono mdencho mwe no montara perime. Kakani abana ba mintung kabatai torigino naso moiriga rompenta toraro. Leta nguru kurisi bamora wakona kurukontita abana abachandegete gaki njere chini ngoni ndade chiro marani ngocha bana bachingeni gosabari kira itungo bande chinyeni gaki nkoteba gaki bakonya gaki bakonya so wanje koina abana baki nyombe yakwete pi gaki bakonya so wanje koino gaki ngina tayi na isa tayo ise gachieto chire miaka 8 kama itikere nore abana bachandegete abana abakurira gaki bakonya so wanje koino gaki bakonya ina nabo atoka gaki bakonya Nkioko berare tokonya omochi oyo basibika tokonya omochi oyo ayegorocha abana abo bagamumekerigwa ng'aki ora abekenyoreke basibika nchuto bekoma ayo manene inche ngokobwatia nayo manene bwomochi oyo inche ngokobwatia omochi oyo bonanyotigeire bana no barangeri ng'anchwango gocha tobibwana ngo mbatebi gose montebiga watengo mochigo yo kendo nokonyo na nyomba abuna na kande nyomba ya monto konyo na bana na chega ngaga na chakonyo wana rede na bari baga nganje tigankwere mwana na ni kwere mino amba tari baga ndio mwana warwete nkai goyo mumura bana antameti koliga ndagate nganta hikinga na garweta bana ngakinda korema lakini urachire geka miaka nyanene miaka ene bana bangaki bamenyete tariene miaka erenga miaka 8 ajiete bwaye ande no magero mobwate ngina bana bajieta gasoka akanda same nga magero mobwate kaitata igo gasokete kai ngakibono toko kora lile gasokete bana ana tata nje jena ya nende igati tabana kagenda kabasa mono no mogakanya no nya komara ndo yone nere tana korukia nere bana aruse timanga nyoro chire bagara nje tigambera bana bono kwa nje tata yango tebaiga noyo nero mokogoti
bwenkeye bono omwana oyo nyone enyomba eye oyo osirete oyo okwete oyo mwabo enyomba eye iga oye agacoki korwa omwana oyo akabekwa nero omokogoti bwa omong'ina oyo bono omwana oyo babeire komagacha akanyora omosibati oyo bono babeire komogocha banyorire abanto bono igacha kogaruka ng'ina ngokwana iga omong'ina omosibati oyo igacha kogaruka agasoa rende konya gokora chikonda okogenda gochia iga basomba chinko erinde kwere naende agachia akanyora omwana korusiko momura oyi no are narobi rioka akemincha akagenda narobi bono narobi abwo tata obeire miaka 8 nakwaigwa miaka 8 nane bono twachie komoganya oborire aya omwana omotangi esukuru konyare kiareni bono omwana oyo amane omotomera chibesa ochigotomera omosibati oyo sibati oyo tagochikorwa episi ogenda waka marwa onywera okora abana beringani babaigo bono momura agacha kwemincha akaigwa bobe acha gotenga bono besa ngotomande bono rinde giakoriera omanya gotiga abana bane enchara ringi bono korweri nabo tata nabo eminchete nabo abo narobi bono omwana oyo episi ekabora akamanya omwana oyo akang'aina eri ng'ati changende se tata igera achikong'a chibesa ng'ende ng'akane genkona goseriwa bono omwana oyo tata akagenda bono omwana oyo nagendete igo bono nere gachibona nere akabereraniwa abana aba bagachikoganya omwana omoiseke bagachikoganya omwana ominto tanikania ochiete korigia ebesa totonde kayare mwana oyo akanga gocha bono korwa nabo bakirete na isabu bono etokona koigwa etokona koigwa ng'aki nabwate omosibati aburogoro etokoigwa nanya komorora tintageting'ainereri ng'inancho omokong'ana akabwate nante anagorete nabo omosibati oyo gocha nkeye tocha korora bono nabo bakirete abwo bono omorocha abana babane nankobatebia abanto baito gaki eamate yaito yonsi abana abo batesekire bono ebe chibando gechiamira emegondo igo bakorigina ebikondo ebagotabora rende inki bono bakoria enchara enchara taikene nabatabara kwana tinkari gokura igo ngokira narora amabera nakira bono rende baminte motagare gotokonya inche igo nkorera motagare gotokonya onde momuro nyankobwa kwane arusi gwaria achiche nkeye digere nyombe ere kaetwa amabati aya orio omwabo gakwete akaegwa agasoaime bono ntegete gaki motokonye nabo nabwatang'anigo momura oria arusi nere ari gakoragera ere buya ototigeire abana bakorera babwa enyomba yaerire igo bana bagotenena bokia kwerende enyomba yaerire bono gaki abana abang'ani igoroche mbamumekeri gutata esirikari gaki bono Mugambi unyagathanyite riga gocha lakini nkorora obosoku ekero nkorora enyomba ekabire ekero ai no munyo bwikenyore keng'aora kini jirani lakini ekero ngocha nkorigereria narorete ribuya ande nakwanete nkagete mwando ochegetene bono bono rende obokonyi abana mbasumbugete muno uri nesukuru agasoma nkomora akanyagorera bara ari gwetha mwana ere nsaumu igo rende obokonyi egere nyuma nomwanyarigereiri iga ekorente obosoku igo nere ng'ina koro noroche buna are bono roche chinguru nchiro chiari bono kwanyora akamwana nkara gataiya akari nabo gakorara mwae ngiabwata goka kende nkeiyo igo rende obo na obosoku ase mokonyara gokonya mokonye ekogera ekero mwaikeire iga naende mwarire mwakire chipicha obo na obosoku bobe sana roche ekero abanto bakogenda emiaka eyio mwatebiwu 6-7 bakogenda batamanyete naki abana aba bamanyete naki bagosoma roki na omochio ore nonda nche ekero agocha ngiakori nakura nini gatagocha origereria enyomba naroge omong'ina naro okwana ng'aki nabo omonto akoigwa ase eng'encho ya enchara igo rende kemwaikeire naende ciaikeire iga mosaitie ekogera bono togotiga toroche abanto bare iga naende torang'a goika toko nonye na oyo okwana omosibati ori ori na ekenyoro kiane nare lakini ana Jehova abana nabo bakwana bwoye bache gokora ki bache koragera egere nere obakonye bono orori rende mosigo gocha koba obokong'u goika nere ase munaino ogo motokonye buna mwachire iga ntete gotwara amang'ana abange goetania aywo
tokonye. Asante. Nzetimbwati bwire na barabu nonya. Neri abana aba. Igore jirani tu. Igonde jirani tu na ndenchende omunyagatanye nabe bara abaoji. Igore kenyoreke ngao na borobare kenyoreke ngao. Kenyoreke ngao. Yes. Neri bona abana aba imba banche tokona goja mwane hasa abana bande. Bakaba bakona gwetera chi challenge nonya mama mwabo orenga gatatu mwabere gachete kare. Mama mwabo ga abagacha kuruga igero kurire myake 3 kurwaruga iga. Tatu mwabo ngakiarweta abono. Yani ntutu achito konyora ngata iyo. Igorioka igo inche bono timete story ere ntambe iguru ya tatu mwabera kineri metenga asogete igorioka rende ngano muntu guchikwirige akagenda igo kwikira sai. Mama mwabo nara abagaiga lakini mama mwabo gari ngomorebi. Akogenda onywa maru kero morogoba nerio yo muchio yo kero morogoba omwana yo monyaru korigire 9 ochicha osabe kondo okora oegwe kondo riria akorire oegwe besa ogora nonya nobosi karetire ngina katindire na bagosiare ndagire yibana bomba akoreke imba koragira akana ko baigo ngina yani enyaruke yigire nani kondo okora konda orete ndagira ngino itera ngonyarikana yare ngo mwana oya agotomu 50 achikoru chia matemu chiabora mwana oya chante bigaki ngonye 50 nchikoru amatemu nabongo chango chire no nyandoche anya kumbata nabongo mwana oyo tokaba togokonya abana aba nanye na sense maye chianga nanye na sengo nyarende nakora kinaba ngina agachake mukakagenda ekera agenda bono mwana oya agachaka tebe nyumba yabo inkona gotwera yake mwana oyo nanye ndiri airwo mwaki osinyutaya teyo keninge babwate bakororera oichokora omwaki mwana nandwira nagocha agachaka bariria ago ichokora oira na saa 3 tokaranga mwana oyo saa singine nabora nyoronde omororire kagendete kona gweta butukeri omwana enyaruka bana akaba igakuraranga oicho oruga opanga abana bamwabo omwana okoreki oichocha kuraranga osoma mpaka rinde saa 7 bana ego yaikerete riaramisi amagenaya achete gotubona embura bono gakurwe sukuru agacha gakorera akantebi ngaminto bono nari yaeri titimbo ate asengo chigutando sira bana bamitendagera tinchi etigo charo ngangatoma kamwana kane karora kanyaruka kare form tukiareni Jumamosi bono ngamoisi ngamotebi gendo chikore kodi ntomere tato mwabo akachicha akarekodi ninga ntomere your husband ise omwana oyo bono bono ngwakira tato mwabesimi akantebi sawa na igure ninchendera nangocha akaraki unangocha kokora tato mwaba bana barabi tato mwaba bana aba aba bono bamenyete boka igo no manyite asare ne namba tu yesimi omwana ori achete konga bono ngaba gungo mwakira akamana kontebi sawa bono inche na igure korweri tana kongakira ambori bose na kia bana bamenyete ngamtebi kiro mwana garigetio oboraro awo erengo kotebi ara asare tari kontebi inche tari kontebi nande tutari kwamba story ende yonsinere ya bono na no mwana yakera bono eri nyomba yabete iga mwana yakabanga ni ga rengereti mono omotu gaswagwati omwana oyo mwana yakabeste erigete ngamana korengeri omwana oyo bande harisa kombera bobege igana kingokora lakini ndengasaba Nyasaye akaira ribaga mwana ire no motu oyo kabwena tanywete ntetere ningakirete tato mwabesi ngamtebi omwana oyo gunarwarite na kitogokora agantebi na igure eri na richibwanyete bono nari narochie bono nchirendete yogunda konyo omwana oyo gose abana aba ngateba gutiga ndigi iche namba cheino egere gaki bose yani gumotokonyera abana na barabu patakire konyora amasomo biya egere bamenye nyombe ngiya egere na barabu yani mambi na barabu pache kweigu na bana go mwana oritakorete amatemo igarusi wa matemo goro igabera isiko nchumo mwarimu achaka murangeri agachakora amatemo chuma na Jumamosi ayande gotakorete bana baba gwetera chi challenge chireyo